Tere, mina olen Karoliina Pihelgas ja minuga koos on siin Marko Veisson Hiiu kandlega. Ja me oleme Anna edasi kohvikus, et lugeda mõned luuletused luulepäeva puhul ja mängida mõned muusikapalad. See on juba vist 2 aastat nii, et luulepäeva tähistatakse virtuaalselt. Eelmine aasta sai teha koduvideosid. Sel aastal oleme juba kohvikus. Aga mina loen siis mõned luuletused oma möödunud aastal ilmunud valikkogust, mille pealkiri on Tuul polnud enam kellegi vastu. Homme. Panin kõrva vastu küpseid õunu ja ootasin südame tukseid. Ei pidanud kohinaid ja urinaid miskiks. Ema, kas tead, et üks kole lind lendas eile meie aknaplekile, nagu märk teekonna algusest? Midagi juhtus veel sellal, kui sa magasid. Tahaksin kunagi sellest rääkida, kuidas vihm lööb vahtu kõik porilombid, linn lõikab silmapiiri puuokstega pooleks ja mina seisan akna all igavesti kaua. Eilne tuul paneb taeva servad narmendama, katkine vihmavari külmetanud käte vahel. Postkastis pole midagi. Juba pikki päevi haigutab su ümber ükskõiksus, õpid tundma vaikust, kõiki tema väikseid liigutusi ja hääli. See kannab sind pikki pimedaid puiesteid ja mööda meie laste maha jäetud linnasid. Ootasid pikki silmi kirja, mis võinuks ühel või teisel moel panna punkti sellele kättesaamatule igatsusele. Aga keegi pole seda teele pannudki. Kunagi lugemata jäänud raamatud tunduvad jälle lugemist väärt. Tuul toob uudiseid lõppematust vihmast ja universumist, mis muudkui paisub. Kahaneme. Kirikukellade kaja tähtedeks pillatud tänava sillutisel. Sõnad hanguvad katustel nagu vaha. Varajane hämarus, vaikne härmatis meie õhukestel kestadel. Ja taskud on ikka täis auke ja kartusi, mis liibuvad vastu mind nagu kerjustüdruk, kes haistab kaastundlikku südant. Me kahaneme nagu kuu, ekslevad varjud või vahemaa õnnetuskoha ja esimese juhusliku mööduja vahel. Ja iga hetk justkui puukoorest laevuke, mida tuul viib aina kaugemale, kuni temast saab viimaks silmapiir. Sõda käib kusagil mujal. Nii küüniline, kui see ka poleks, aga käib. Taevas värvub roosaks, värvub veri punaseks. Loojang on ühte meelt vaid ellujääjatega. Lahendused kangastuvad kusagil eemal, loetud klikkide kaugusel, linna lähedasel jäätmaal ehk. Sa seletad, aga ma ei taha kuulata. Marsil olevat päikeseloojangud sinised, kõigele olevat võimalik seletust anda.
Tuleb öö. Udupeeglis hoiab meid teineteise eest. Tolm säilitab mälestused. Nad jäävadki puutumatuks nagu topised loodusmuuseumis. Siltidel nimed välja surnud keeles. Sinu päris osa on see, mille eest pageda ei saa. Sõda, mida peetakse veel vanamoodi, kaevikutes. Õpitud naeratus varjab seda siiski hästi. Tuleb öö, libistad käe sääse võrgu vahelt välja, otse tuulelõugade vahele. Tema hingeõhk on niiske ja tubakane, ta ütleb naerdes, ma andestan sulle sinu nooruse. Sammud. Ei astu kaugemale, kui jalad kannavad. Sammud ettevaatlikud, peaaegu nähtamatud, pikkust mõõdetud päevades. Luud krigisevad siiski. Puhata selle lause sees üleni lehevalges. Aga miski tahab vajuda, mälestada, käega katsuda, rebenevat valgust peita ja siis jälle osutada. Siin sa oledki, elus nagu isa kuiv köha. Iga päev antakse tagasi taskust kaotatud kivid ja paberist vari. Kui kassidel oleks Jumal, poleks see sina, neurootiline, sasipäine, liiga kõhn naine. Sest millal on Jumal toidu nina ette pistnud ja pärast süles pai teinud. Jumal võiks olla midagi linnukese sarnast, väike ja hüplev, täiesti arusaamatu. Linnulaulu kirikus tahan ma elada ja maetud saada. Kaugelt. Rongide kauge ragin, vahtrad õitsevad vihm jõuab pärale. Kauged lõhnad, kauged elud, tumedate maastike ja lagendike hingus. Mõnikord oskame isegi unistada natuke. Mõnikord oleme kivid, mis peavad mäletama kõike.